أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго Къуръаналда, Лукъман абулев чиясул хӀакъалъулъ бицин гьабун буго Аллагьас Къуръаналда. Абу Ибн Касир абулев имамас абулеб буго, Лукъман гьев вукӀанила чӀегӀерав, тӀомалъул чӀахӀиял кӀутӀбиги ругев, чӀегӀерав кьер бугев, тӀомалъул чӀегӀерав кьер бугев чи. Гьев вукӀанила Бану Исраилазул цӀакъ мискинав, хӀатта лагълъиялдацин вукӀарав чи, гьесул кутакалда гӀадамазда гьоркьоб къадру-къимат бугев, кутакалда гӀадамаз кӀодо гьавулев, гъозул, хӀатта гъозул къади, гъозул гьоркьоб хӀукму къотӀулев, цинги цӀар рагӀарав чи лъугьанила гьесул, Лукъманул ХӀакимил абула гьесда, хӀикмат бугев. ГӀакълу камиллъи, хӀикматин абураб жо кколаха, жиндир бакӀалда щибаб, жиндир бакӀалда рагӀи абизе лъалев, жиндир бакӀалда жо ккараб бакӀалда ккараб жо гьабизе лъалев чиясда абула хӀикмат бугев чи абун, гӀурус мацӀалъ мудростин абулеб жо, мудрость бугев чи. Гьединав чи лъугьанила вахъун вуго Лукъманил. Ва Лукъманида абунила цинги цо къоялъ цо чияс, гӀадамазда гъорлъ къадру-къиматалда, кутакалда гъос бицунеб жоялъухъ гӀенеккун гӀадамалги рукӀаго. ВачӀун цо чияс абунила: «Ле, мун гурищ дов пуланав жинда цадахъ гӀи хьихьун вукӀарав чийин?» абун. «Ун, жив вугин», абунила дос, гӀехьлъун вукӀарав чи мун гурищ довин абун. «Ун вугин», абун. «Ва гьеб макъамалде мун сунцаха вахинаваровин», абунила дос гъов вехьас гъосда. Цадахъ вукӀарав, Лукъманда цадахъ вукӀарав вехь вукӀун вуго чи. Лукъманица абулеб буго, жив хӀикматалъ, гьеб Аллагьас кьураб гӀелмуялъ, гьеб гӀелму жиндир бакӀалде хӀалтӀизабизе лъаялъ кьуни вахинавун жив абунха. Гьанже Лукъманица гьабураб васияталъул бицунеб буго Аллагьас Къуръаналда: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم». وإذ, гьеб гӀуж рехсе, МухӀаммад, дуца дур умматалъе, قال, Лукъманица абураб, قال لقمان, Лукъманица абураб, لابنه, жиндир васасде, وهو يعظه, ва Лукъманица жиндир васасе вагӀза гьабулаго: «يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم». Я дир вас, дуца Аллагьасе ширк гьабуге. إن الشرك, хӀакълъунго Аллагьасе ширк гьаби, Аллагьасда бащадаб цогидаб жо бугин абун, Аллагь цо гьечӀин кӀиго-лъабго вугин абун, Аллагьасул вас вугин абун, Аллагьасе кумекчи вугин абун, батӀи-батӀияб магӀнаялда Аллагьасе ширк гьаби, لظلم عظيم, кӀудияб зулму буго гьеб. ТӀоцебесеб иргаялда гьеб буго жиндаго инсанас гьабулеб зулму, живго жужахӀалда даим гьавулеб. Аллагь тӀаса лъугьунареб мунагь буго гьеб ширк, гьеб ширк гьабулеб жинцаго. Гьелъ инцин Лукъманица тӀоцебе васасда абулеб буго: «Дуца ширк гьабуге, дир вас». Хадуб Аллагьас абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير». ووصينا الإنسان, гьединго инсанасда жинца васият гьабун буго, абулеб Аллагьас, بوالديه, эбел-инсуе лъикӀлъи гьабейин абун. Аллагьасул каламалда жаниб гӀемер буго, чанги гӀемер аятазда дандчӀвала Аллагьас, жинда иман лъе, жив цоявлъун цо вукӀиналда нуж божа абураб рагӀиялда хадуб эбел-инсуе лъикӀлъи гьабейин абураб жо бицунеб аятал гӀемерал Къуръаналда. Гьединал цинги гьединазасан ккола гьабги, гьаб аятги, гьеб цинги цебесеб аяталъ бицунеб Аллагьасе ширк гьабун букӀелъул, хадусеб аяталъ бицунеб буго цинги: «ووصينا الإنسان», дица инсанасе васият гьабуна, «بوالديه», эбел-инсуе лъикӀлъи гьабейин абун. «حملته أمه», эбелалъ гьев жив ваччана гъов инсан, «وهنا على وهن», цо захӀмалъиялде, цо загӀиплъиялде тӀаде цоги загӀиплъиги хӀехьон. «وفصاله في عامين», эб лъимер карандаса тӀезабиги ургьиб баччиги кӀиго лъагӀалда жаниб букӀана. «أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير». КӀиго лъагӀел бараб мехалъ, тӀезабула лъимер карандаса, хадуб Аллагьас абулеб буго: «أن اشكر لي», дуца шукру гьабе, инсан, дие. Аллагьасе абулеб БетӀергьанас: «Дие, ولوالديك», хадубцин абулеб Аллагьас, эбел-инсуеги шукру гьабе. «إلي المصير», диде буго дур руссен, ле адамил лъимер. Гьабги Лукъманил васияталдасан буго Аллагьас бицунеб, ай, васасда Лукъманица васият гьабулеб буго: «Я дир вас, дуца эбел-эмен кӀодо гьаре, дуца эбел-инсул хӀурмат гьабе». Жинца гьедин абуна абулеб Аллагьас, дир рахъалъ бицунеб буго: «أن اشكر لي», ле инсан, дуца шукру дие гьабе. Жинди Аллагьасе шукру гьабиялда цадахъ Аллагьас абулеб: «ولوالديك», эбел-инсуеги гьабе. «إلي المصير», дида буго дур русен. Ай, гьаб аяталъ магӀна ккола. Аллагьас эбел-инсуе шукру гьаби. Эбел-инсуе шукру гьабилъ магӀна щиб? Гъол эбел-инсуца жив гӀезавулаго, эбелалъ жив ургьив вачун вугеб заманаялъ, хӀехьараб захӀмалъи къварилъиги ракӀалде щвезабун, гьеб бер балагьиялъ эбел-инсухъ балагьи. Цоги аяталда Аллагьас абула, بسم الله الرحمن الرحيم: «وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وبالوالدين إحسانا». Аллагьасе мутӀигӀлъи, аварагасде мутӀигӀлъи, «وبالوالدين إحسانا», эбел-инсуеги лъикӀлъи гьабейин абураб аят буго цогиги. Гьединлъидал цоги гӀемералго аятал эбел-эмен Аллагьас жиндаги аварагасдаги иман лъеялда, жиндие мутӀигӀлъиялда, хадуб эбел-инсуеги мутӀигӀлъейин абун, хадуб цуйзабун Аллагьас рехсараб. Хадуб Аллагьас абулеб, بسم الله الرحمن الرحيم: «وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا». «وإن جاهداك», эл эбел-инсуца дуде цӀакъ бахъанани, тӀадчӀей гьабун, кутакалда дусан тӀалаб гьабунани эбел-инсуца, «على أن تشرك بي ما ليس لك به علم», дуда лъалареб, «على أن تشرك», дуца ширк гьабейин абун, «بي», дидехун абулеб Аллагьас. Ай, жинда бащад гьаве, «ما», щиб бугониги жо, «ليس لك به علم», дуда лъалареб. «فلا تطعهما», мун изие мутӀигӀлъуге. Ай, Аллагьасдехун ширк гьабе, Аллагьасдехун капурлъе, Аллагьасда бащад гьабун цогидаб жоялъе лагълъи гьабе, бакъуе, моцӀрое, ГӀисае, лъие бугониги цогидаб жоялъе лагълъи гьабе дуца Аллагьасда цадахъин абун эбел-инсуца дуда тӀадчӀей гьабунани, «فلا تطعهما», гьеб жоялъулъ мун изие мутӀигӀлъуге. Гьезиеги мутӀигӀлъичӀогун гьел эбел-эмен, нуж жужахӀалъул агьлуги руго, нуж хъвезеги ккола, нуж чӀвазеги ккола, нуж чӀвазеги ругоян ан тӀаделъун абачӀо Аллагьас, хадуб абун Аллагьас: «وصاحبهما في الدنيا معروفا». Дуца эбел-инсудехун гьалмагълъи гьабе, «في الدنيا», дуниялда, «معروفا», лъикӀалдалъун. Мун Аллагьасе ширкалде ахӀулев вунаниги, ширкалде мун эзда цадахъ унге, ширк дуца гьабуге эз малъараб, амма дуниялда эздехун лъикӀлъи гьабун вукӀа мун. «واتبع سبيل من أناب إلي». Мун нахъвилълъа дида руссарал гӀадамазул нухазда. Дун цо вукӀинги лъалев, дие лагълъиги гьабулел, дица малъухъ хьвадулел гӀадамазул нухдасан вилълъа мунин абулев Аллагьас. Хадубги. Анбияазул, гӀалайгьиссалам аварагасул, асхӀабзабазул, гӀуламаазул, авлияазул нухалда вилълъа мун. «ثم إلي مرجعكم», цинги диде буго нужер руссунеб бакӀ, «فأنبئكم بما كنتم تعملون», цинги дица бицина нужеда, нужеца гьабуралъун, дуниялда гьабуралъун щинаб жо абулеб Аллагьас. Эбел-инсуца ширк гьабейин, куфру гьабейин, чи чӀвай, гьезералъар чӀахӀиял мунагьал гьарейин абун тӀамулел ругонани, гьеб гьабугела, малъараб гьабугела. Амма гьедин абулел ругонаниги эбел-эмен, ширкалде нилъ ахӀулел ругонаниги эбел-эмен, куфралде ахӀулел ратанигицин эбел-эмен, «وصاحبهما في الدنيا معروفا», нуж эл эбел-инсуда аскӀор лъикӀго рукӀа, абулев Аллагьас. ЛъикӀалдалъун гьалмагълъи гьабе эздехун. Эзул адабги рехун туге, хӀурматги рехун туге, эбел-эменлъиялъул хасаб къадру-къимат эзул гӀодор рехун туге, нилъ куфруялде ахӀулел ратанигицин доз. Хадуб Лукъманица абулев гьадинаб васият: «يا بني، يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله». «يا بني», я дир васин абулев Лукъманица гьанир васасде, «إنها», хӀакълъунго духъа ккараб гъалатӀ, инсанасухъа кколеб мунагь. «إن تك مثقال حبة من خردل», кигӀан гьитӀинаб, мискъала хӀабба, цинги гьитӀинаб мугь, من خردل, щущазабураб, цинги пуччалъул, перецалъул, гьитӀинаб мугь гӀанасеб, гьитӀинаб мугь гӀанасеб бура мунагь. فتكن في صخرة, гьебги бахчанани чӀахӀияб кӀудияб ганчӀида жаниб, гьитӀинаб мугь гӀанасеб мунагь. أو في السماوات أو في الأرض, ялъунани зобалазда, ялъун ракьалда киб бугониги гьеб бахчанани гьеб мунагь. Ялъунани Ибн Касир церилъи баян, гӀалайгьиссалам, хӀадисалъ буго, киб бугониги гьабунани гьеб мунагь, ганчӀида жаниб лъугьун гьабунанигицин гьеб мунагь. يأت بها الله, Аллагьас гьеб цебе чӀвазабула. Жиндие бокьаразул дуниялдаги чӀвазабула, ахираталдаги хӀакълъунго гьабула. إن الله لطيف خبير. ХӀакълъунго ТӀадегӀан Аллагь кинабниги жо лъалев, гурхӀулев вуго Аллагь. Дие дарс кьолеб буго Лукъманица дир васасе, я дир вас, шагьаралде щунин абун, кӀудияб шагьаралде щунин абун, бертин бугеб бакӀалде ккунин абун, гӀемерал къосарал гӀадамал ругеб бакӀалде ккунин абун, мун тохлъуге. Дуца мунагь гьабуге, дуда лъан букӀа, кигӀан гьитӀинабги. Гьаб перецалъул хӀур гӀанасеб гьитӀинаб мунагь гьабунаниги, гьеб Аллагьас цеве бахъизе букӀин. يا بني, хадуб Лукъманица абулеб, я дир вас, أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. Я дир вас, أقم الصلاة, дуца как бай. Дуца как бахъун чӀезабе. БукӀине бахъун чӀезабе кин гьабулеб как? БукӀине кколеб хӀалда, гӀужда, шурутӀал, арканал мухӀкан гьарун, камизаричӀогун, жамагӀаталда бан. وأمر بالمعروف, дуца хӀал кӀвараб лъикӀалдалъун амруги гьабе. وانه عن المنكر, батӀулаб тӀекъаб жоялдасан нагьюги гьабе. ТӀекъаб жо тӀаса инабизе мун хьваде, бажарараб къагӀидалда. واصبر على ما أصابك. Гьеб лъикӀлъи билъахъизабулаго, тӀекълъи тӀагӀинабулаго, дуда бачӀараб къварилъи, гӀадамаз дуда гьабураб бадичӀвай, гӀадамаз дуе гьабураб дандечӀей, гӀадамаз дуе гьабураб зулму дуца сабру гьабе. إن ذلك من عزم الأمور. Гьеб хӀакълъунго гьеб цӀакъ кӀвар бугеб пишабаздасан бугин абулеб буго Лукъманица дир васасда. Хадуб дир вас малъулев дир васасда: ولا تصعر خدك للناس. Я дир вас, мун гӀадамазе чӀухӀун дуехун вуссунге. Цо чиясда кӀалъалел заманалда дуда кӀалъалев цо чиги тун, мун чӀухӀун дуехун вуссунге. ولا تمش في الأرض مرحا. Гьединго мун ракьалда чӀухӀун хьвадуге. ЧӀухӀараб рилълъанхъи гьабун, чӀухӀараб гӀамал гьабун, гӀадамал хӀайчӀогун мун чӀухӀун хьвадуге. إن الله, хӀакълъун ТӀадегӀанав Аллагьасе, لا يحب كل مختال فخور. Кинаниги чӀухӀарав, пахрулев чи Аллагьасе вокьуларо. Мун чӀухӀун хьвадугин абулеб буго Лукъманица жиндир васасде, чӀухӀун хьвадани Аллагьасул дуда ццин бахъуна. ЧӀухӀун хьвадани Аллагьасул дуда ццин бахъуна, Аллагьасе вокьуларо чӀухӀарав инсан, жинда кӀалъалев цинги гӀадан рикӀкӀинчӀогун, гъос бицунелъухъ гӀин тӀамичӀогун дуехун вуссунев, жив чӀухӀун хьвадулев, жив рекӀараб жоялда чӀухӀун рекӀунев, жив рекӀараб жоги жинца чӀухӀун бачунев. Гьеб Аллагьасе бокьуларо, гьеб буго Аллагьасе рихараб сипат. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасул хӀадисазда буго, гӀемерал хӀадисал руго, гьеб чӀухӀи какараб. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, алжаналде лъугьинабила чӀухӀи бугев чийин абун. Гьединго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абулеб буго, гӀемерав чи вукӀунила, чанги чи вукӀунила гӀадамазда гъорлъ, жив мискинав, жив вачӀинчӀониги гӀадамазда гъорлъ, вахъинчӀониги, кив аравани гӀадамазда цӀехоларев. Жинца ригьин гьабизе лъугьани, ригьин нахъ чӀвалев. Амма жинца Аллагьасда алжан гьарани, Аллагьас жинде алжан кьезе Аллагь хӀадурарав чанги чи вукӀунила. Гьединго саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулеб, цо чанги чи вукӀунила дуниялалда тӀад, кӀудияв къадру-къиматалда жив вугин ккарав, гӀадамазги жив къимат гьабулев, гӀадамалги жинда нахъе къалев, рагӀиги билълъанхъарав, ва амма Аллагьасда аскӀов кӀараялъул кваркьигӀанасеги къадар жиндир гьечӀо, къадру жиндир гьечӀо. Гьедин абулеб буго Лукъманица жиндир васасдаги: «ولا تصعر خدك للناس», мун чӀухӀун хьвадуге гӀадамазда гьоркьов, гӀадамазда дуца чӀухӀун мун дуехун вуссун, бетӀер борхун мун вукӀунге. «ولا تمش في الأرض مرحا». Хадубги абулеб буго: «واقصد في مشيك». Дуца дур рилълъанхъи гьоркьохъеб хӀалалда вукӀа мун. «واغضض من صوتك», дур гьаракьги дуца гӀодобе биччан кӀалъе мун, чӀухӀун, борхараб гьаракьалъ мун кӀалъаге чиясда. «إن أنكر الأصوات لصوت الحمير», бищун рихараб, бищун сурараб гьаракь, гьеб буго хӀамир гӀадаб гьаракь кӀудияб, жаниб пайда гьечӀеб гьаракь, абулеб буго Лукъманица жиндир васасда. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир каламалда жаниб, Аллагьасул Къуръаналда жаниб буго, диналъул вацал. Аллагьас нилъее бицунеб буго, хӀинкъи кье буго Аллагьасул каламалда жаниб, къотӀи гьаби буго Аллагьасул каламалда жаниб. Цересел анбияазул, цересел гӀадамазул къисаби руго Аллагьасул каламалда жаниб. Гьединго мисал, кичитӀаби мисал бачун буго Аллагьасул каламалда жаниб. Гьелцинги Аллагьас гьаб аяталда жаниб рехсон буго, Лукъман абун гьев хӀикмат бугев, гьев мудрость бугев гӀадамас, инсанас жиндир васасда малъарал жал рехсон буго Аллагьас, щай гьел киналго руго Аллагьас гъов Лукъманде рекӀелъе тӀинкӀизарурал Аллагьас гъосие кьураб гӀелмуялдасан жо, нилъееги гъоб дарс букӀине. Нилъеги гъо мисаллъун букӀине, нилъги чӀухӀунгутӀизе рукӀине, нилъецаги гьаракь гӀодобе биччан сабруялда нилъ кӀалъазе рукӀине. Нилъецаги мунагь гьабиялъулъ нилъ хӀинкъизе рукӀине. Киб гьабуниги мунагь Аллагьасда цеве загьирлъулелъи, Аллагьасда гьеб бихьулелъи нилъедаги лъазе рукӀине. Нилъецаги эбел-эмен кӀодо гьаризе рукӀине. Ва Лукъманица жиндир васасдаги гьел васият гьарулевха. Гьеб васият Аллагьас жиндир каламалда жаниб, къадимияб каламалда жаниб, къиямасеб къо чӀезегӀан тӀагӀине гьечӀеб, къиямасеб къо чӀезе гӀагарлъизегӀан жиб тӀагӀине гьечӀеб Къуръаналда жаниб, нилъеца щибаб цӀалулев чияс цӀалулеб Къуръаналда жаниб лъун буго, щай, нилъецаги дарслъун ккезе рекъарал васият рукӀун гьеб. Гьел эбел-инсул цинги адаб гьабиялъул хӀакъалъулъ, гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго цоги хӀадисалда, инсанасда эбел-инсуе данде гьабун бажаруларила гъоз жиндие гьабураб лъикӀлъиялъул. Киданиги инсанасда бажаруларила эбел-инсуца жиндие гьабураб лъикӀлъи данде гьабизе. Гъол эбел-эмен лагълъунги ккун ратун, зулмуялда, къварилъиялда, къабихӀлъиялда ратун, ричун росани, гьеб мехалъ дида гьамакъаб жо гъозие гьабуралъун. Ричунги росун, гъол эбел-эмен тархъун кӀодо гьарунани жинца, гьеб мехалъ рукӀинила гъо цо дагьаб гъозие кумек гьабурав чилъун. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, яцалги, гьаб кодалда тӀадчӀей гьабизе ккараб амру буго. Эбел-инсул заман бачӀун буго, эбел-инсуласан лъимал цӀодоралин чӀараб, нахъ заман гьедин букӀин бугин, гӀалайгьиссалам аварагасги абун буго, эбелалъ жиндирго господин, жиндирго хан гьавизе вугил нахъ заманалъ абун, лъималазда жал цӀодоралин ккараб, эбел-инсуца гьабулеб букӀараб динги мекъабин ккараб, эбел-инсуца гьабулеб букӀараб дуниялги мекъабин ккараб, гъозул гӀакълуги къабихӀ гьабулеб заман бачӀун буго. Аллагьас гӀадада гьечӀо нилъеда эбел-инсуе гьаб аятал рехсон, Къуръаналда гӀемерал аятал руго, нуж эбел-инсуе мутӀигӀлъа, нужеца гьел кӀодо гьарин абуна. Гьеб гӀадада рехсараб гьечӀо, Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее эбел-эмен кӀодо гьаризе, гьединго Къуръаналъул васиятал, Къуръаналъул нилъер кьолел дарсал къабул гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.